RSO ye hóbor diyé de ki, zibá Diyar mazé 11 taríkor din mukabela óiye, Diya íbar mazé hóbor di feçaiyé de, RSO r kuttar dol zibá niki asé, íbaye hóbor di feçaiyé de. Hóde, tuáñra dol dunúa Diya íbar mazé asó, Islami Mahazor de ARA, endilla hóde ARSA zibá niki asé, íbaré yó aitó hoó, añára de asé aiccúm, RSO ye hóbor foóñsaiyé de. Añára de asé eçé aiccúm, sairó dole de asé boiyóre uggúa age miting goijjúm, mocuwara goijjúm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Arkanor, Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 13 tarík Januari 2026. Toi yiántu de asé onorar muúntu añí kessú sóiyi, 100 mazé 100 sóiyi riport loiyóre de asé onorar muúntu házir óiyum. Toi zibá niki gella 11 taríkor din añárar Rohingya koumor izzotoré de asé nilam gorí felaiyé. Nizor fent felai, nizor gunzi felai, nizor lungi felaiyóre de asé lenda fuñdo óiyore Bangladecor mazé foran basaibólla kessú añárar Rohingyar mujahéd ókkol Bangladecor mazé foran basaibólla dái aiccé. Toi íinor babote añí gella 11 tarík óite aziya 2 din foijjonto hóbororé bicí tahakik goijjóm. Toi ar de asé ze manúic cúne niki endilla foran basaibólla Bangladec aiccé, onora deikkó Bangladecor hókumote dóri felaiyé. Toi ítarar bútottu uggúa manúice sóiyi de asé more riport zanaiyé, són háiyoré, Allar kosóm háiyoré zanaiyé. Toi étolla ar añí yó de asé hóbor iínoré tahakik goijjí, aró becá becí maincóttu hóbor iánor riport loiyí. Toi iín de asé hóbor ziín hoiyúm, iín de asé són goríle hoppara diya noforibó mor Rohingya zati báiyain. Mottú aziya honó ducmoni yó nái. Ziín hotá hoiyúm iín loiyóre, añí de asé onorar muúntu ze hóbor gín de asé zendilla fúinni, endilla mutafek onorar muúntu fura Rohingya koumoré zanai dibolla házir óiyum de. Ebar fúno mor Rohingya zati báiyain, bicí ferecani ódde, bicí afsúsor hotá. Zibá niki 11 taríkor din añára fúinni de hóbor mutafek 2 baze raitor, yáni 35 minitor mazé AM area, beinnar thaim, kintu raitot añárar hotár mazé. Zibá añára mukabela óiye Mog bagi loiyóre de asé, bordaror hañsar mazé endilla fúnnilam, endilla zannilam. Toi ibár hákikot onora fúno. Toi 11 taríkor din zibá niki mukabela óiye, arekbar hoóidde. Islami Mahaz, Nobi Huson ARA group, ar de asé Mog bagi, RSO, añára endilla fúnnilam mukabela óiye, tiní zone gíriyoré endilla endilla mukabela goijjé buli hoiyóre añára fúnnilam. Kintu mor Rohingya zati báiyain, noó, Allar kosóm noó. Toi hondilla wakiya onora fúno. RSO zibá niki dojjalor group zibá niki asé, munafekor group zibár nam niki RSO buli hoi Rohingya zatir namor mazé solodde asé. Ibá foila sátor mazé Bangladecor ekule dui zagar mazé boitók boiccé, mitingot boiccé. Hon hon loi, Iuropor ziín niki Rohingya koumor lidar nize baze diyé de hodún manúic asé, onora deikkó, itará yó asé. Endilla ziín de asé furana furana katel ókkol, Daktor Yunus hoilé sinó, koumor katel, koumor de asé louwor, keñsa keñsa louwor bacure endilla manúic ínottú na. Manúic ibá. Endilla zibá niki uggúa bóli, Bormar militeri hókumotor dalal boni aiyóre Rohingya zatir hañsé de asé, ehón zaga ba zaga miting gorédde onora fúnor, Soling buli hoiyóre, Soling kuttar fua ibá. Buzón né? Iín zendilla riport faiyé onoráre ílla zanai didde. Zendilla hoiyé endilla hoidde. Íte endilla RSO zibá niki koumor katelor group zibá niki asé, koumoré mare dedde, koumolla zulum goríbolla, koumoré mari fúrai félaibolla zibá niki RSO boni hoiyóre, zibá niki original RSO zibá niki accíl íba duniyaittú fúrai giyé goi. Íbar nam diyóre zibá niki RSO aijja de asé boinné, E RSOr guruf íba loi, zimmadar RSO zedún asé, ún beggún loi, Bangladecór mazé duwá miting boiccé. Miting íbar mazé Nobi Husenoré dawot dil. Nobi Husen hoó de ARS zibá gurufór zimmadar zibá niki asé, manúiccúa bicí bála dil ola manúic. Ekkán mein problem óiye de ki, manúiccúattu elóm nái. Elóm no táile maincé hoó de hélom óile táa foré. Yián fore zai añár hotár mazé kiyólla hoóidde yián buzí faribá. Íbaré dawot diyé, RSOr fúañti juáin óibolla boiçókor mazé. Íba hoódde aññí RSO katelor fúañti de asé, boiçókor mazé boibólla aññí toiyar nái. Aññí koumor ham goríbolla zeçé así, eçé thík así, tuáñra ziín hoó íin aññí ore fore fúni saiyum, en hoiyóre íbaye boiçókore inkar goijjé, no za. Ebar boiçók boónor fore RSO ye hóbor diyé de ki, zibá Diyar mazé 11 taríkor din mukabela óiye, Diya íbar mazé hóbor di feçaiyé de, RSOr kuttar dol zibá niki asé, íbaye hóbor di feçaiyé de. Hoó de, tuáñra dol dunúa Diya íbar mazé asó, Islami Mahazor de, ARA, endilla hoó de, ARSA zibá niki asé, íbaré yó aitó hoó, añára de asé aiccúm, RSO ye hóbor foóñsaiyé de. Añára de asé eçé aiccúm, sairó dole de asé boiyóre uggúa age miting goijjúm, mocuwara goijjúm. Baade ziyán gorá foré yían goijjúm. En hoiyóre de asé, RSO zibá niki kuñiror dol zibá asé, íbaye hóbor di feçaiyé, hoçé Diyar mazé Nobi Husenor de Islami Mahazor hañsé. Ítara dunúa dole eçé cámel asé. Toi ebar Islami Mahazor de Nobi Husene ARSA r hañsé hóbor foóñsaiyé. Hoó de endilla endilla hotá, RSO ye de asé hóbor diyé de ki añára ettefak ettehad óiyoré de asé zar zar ham tete goríbolla uggúa mocuwarar mazé añára beggúnoré dhahaiyé, endilla hoó de tuáñraré yó dhahaiyé, tuáñrar zimmadaror bútottu. En hoiyóre ARSA zibá asé íbar hañsé yó hóbor foóñsaiyé. Íbaye hoó de thík asé, telifónor maiddóme hotá ariya. Thík asé, hoó de tuáñra de asé age, tuáñra eçé táko, tuáñrar zagat tuáñra, RSO zibá niki asé, ítara zodi zimmadar ókkol beggún aiccé de óite baade añáráre hóbor hoibá, añára fouron aiccúm, en hoiyé. Mor Ruáingga zati hotá ekkáno no luwair, beggín borabor zendilla sóiyi riport asé, éilla hoóidde onoráre. Bicí farecani, bicí ocánti lager. Toi ebar ítara entezar gorér, Islami Mahazor de Nobi Husen guruf, dunúa asé eçé, Diyar mazé ítara entezar gorér, halla RSO lla. Aibó, aibó, 2-3 gónta fore. RSO r kessú de asé, fous ókkol loiyóre, sóru saman loiyóre de asé, gólibar fúañti fúañti. RSO 2-3 gónta fore aibór fúañti fúañti, foila sátor mazé sairó dhaháttu ítara Mog bagiré aníyoré Diya íbaré gíri diya aijjé, no but loi loi. Mog bagiye sairó dhaháttu gíri táikke, ebar de asé zibá niki RSO r dol zibá asé, ítara de asé Sangmani góli úrustul guli solaiyé. Hoçé zuún niki añárar mujahed, Islami Mahaz asé, ar de asé Nobi Husenor guruf Diya íbar mazé asé. Toi ítarattú yián foóra giyé goi de, RSO hoó de íballá endilla kúla hála gorí melédde, milibólla, mitingot boibólla, ítarattú yián bicí báfa foittó. Bicí buddí loiyóre gorá foittó. Elóm no táile hélom óile táa foré hoóidde yián kiyólla hoiyé de. Bicí cáda dila manúic ARA r Nobi Husen hoó de íba. Besarattú elómo nái, hélomó nái, yián kiyólla hoóidde soó. Yar age Nobi Husenoré, Mondur uttore, Nemre Toum, Nemre Kikir mazé de asé, sóru saman loi aiyédde sular mazé, Allahu Akbar hoói hoóiyoré de asé, Nobi Husenoré de asé, RSO ye maijjíl de nize zubane hoiyé de, onoráttu monot asé né? Etto dúka diyé Nobi Husenoré e thaimor mazé yó. Mariyóre beggín loi baade Nobi Husenoré de asé, óde de asé dóra dil. Hone RSO ye. Manúic ekkán hotá hoó, elómor hotá eró, zar baforé kuñúre háiye bóle ítattu dhéñi dekíle yó dóra foré. Kiyá ítar baforé kuñúre háiye dé, kuñúre hoó de íba dhéñi dóilla dé tálla bóli dhéñi dekíle uddúa manúic íbaye dóra. Yá íta Nobi Husen hoó de íbattu yián mone raká foittó de, RSO hoó de íba bicí dhoóñr dúkabas. Íbar loi añára milidde, íbar hotá mocuwara goríbolla, íbare dawot diyé de, dawot kobul gorí íballa entezar gorídde, bicí buddí loiyóre gorá foittó. Mor Nobi Husen óite Nobi Husenor gurúfor báiyain, tuáñrattú bicí báfa foittó. Kiyólla tuáñrare yar age eén uggúa dúka diyé de, eén uggúa oñçí fúrar dak diyé de, tuáñrattú íba foóra giyé goi. Kintu ARSO hoó de íbattú no fora. Toi ebar RSO ye fúañti aibór fúañti boithókot, sairó dhákottu Mog bagire no bul loile aníyore gíri diya goráiye diyare, baade RSO góliyore úrustul guli solai baade. Nobi zonor guruf ódde furaiya asé ede, Islami Mahazor guruf dunú asé. Mariyore RSO aiccé ítara kúla mela. Eddúror mazé mani already mani ready no de óibo. Toi endilla mazé mariyore ítara zotto zaf diye ekká ekká baade asé RSO ye Islami Mahazor gurufor ódde ARA Nobi zonor gurufor zedin soru saman accíl. Iín sóke deikké de hotá, onorar muúntu de asé, zindigir kiyamot aiyé fán abadul abad sebok hísabe tuáñrare zanai diddi. Soru saman beggín nizor báiyoré nize mari, Ruáingga zati hoó de, RSO hoó de íba, Islami Mahaz hoó de íba Ruáingga zati, ARA hoó de íba Ruáingga zati. Duní zonor, duní fathir de asé soru samannín furar sátor mazé age durustal mari baade samannín beggín no but loiyóre bóri, tinnán but bóijje. Furai furai saman RSO ye. Hár saman nizor zati, nizor koum, Ruáingga zatilla zan dibolla giyé de Islami Mahazor de ARA. Ítara duní zonor saman beggín loi. Cótor mazé noóite 1% ítara hañsé tágil goi de eriya hár zonottú. Ar gín beggín loiyóre RSO zettót niyeli giyé goi, baade ebar sóke deikké de Mog bagire hoó de ebar tuáñra maro. Sairó dhákottu gíriyoré Mog bagi ebar eén mara maijjé de. Islami Mahazor de Nobi Huson guruf, añára Ruáingga zatir guruf hóraf óileyó. Kintu koumolla ahál dile ham goittó de manúic ína, elóm nai de eri, ahál dile ham goró de manúic. Te e dúkabas RSO íbaye, e dúka diyóre Mog bagire lagai di sairó dhákottu mara baiyé. Ítarattú saman nai, ettór mazé saman to beggín RSO r kutta kuñure beggún bóri ore loi giyé goi. Toi ítarattú hádda saman accíl, iín loiyóre kessú mukabela goijjé, kessú dáiye goi, kessú ikká foran basai Bangladec aigiyé goi. Yián óilde wakiya 100 or mazé 100 sóiyi, sóiyi no hoódde gile, zehón ikká sóbutor sáte hoiyé aiyó. Aññí de asé zeddúr tahakik gorá fore, eddúr tahakik goijjí, ó mor Ruáingga zati báiyain. Aziya RSO de Yurufor Ruáingga lidare yar age ki goijjé monot asé né? ARSA ye honódin no fora. Zero point or mazé danar factory banail, gulir hátiyaror dana, hátiyaror factory banail zero point or mazé. Endilla ekkán zagare e RSO r kuñuror dol íbaye, Ruáingga koumor de asé katel, Ruáingga koumor ducmon, Mog bagi Ruáingga koumor ducmonottú bare age RSO hoó de íba ducmon de, yián tuáñra zani loiyó. Yián mone rakíba, honódin no foráiba. Ibá Ruáingga koumor juan ókkolore lenda gorí corom diyé de no, 11 tarikor din mukabelar mazé Mog bagiye duñraiyóre hálzap furai nizor fen ódde nizor longi félai lenda huñda gorí Bangladec duñraiyé de. Ruáingga koumor mujahed ókkol ARA ódde Nobi Husonor guru, ARA ódde Islami Mahazor gurufor fuaindóre lenda huñda gorí Bangladec duñraiyé de. Fura Ruáingga zatilla corom óiye de, corom Mog bagiye diyé de no. Iín de asé zibá kutta kuñuror dol, e RSO zibá niki asé, e RSO kutta kuñuror dol ibáye diya baiyé de, yián onoráre zanai dibálla házir óiyum de. ARSA ye biccác no goré ítarar hotáre, RSO ye zibá dawot diyé ibáre, ibár mazé no za. Kiyólla hoói fare de. RSO hoó de ibá dukabas, Mog bagir dalal, Mog bagir zonok, Mog bagi ítarar baf, yián Arkan Rohingya Salvation Army ye zane. RSO hoó de ibá kutta kuñuror dol de yián, Ruáingga koumor honó bagi, honó fathi táito no dibo de yián, fathi uçíle maribólla boinné de yián, e RSO hoó de ibáye zane. Zero point or mazé zibá niki goijjíl, Ruáingga koumor cókti, Ruáingga koumoré de asé borbadir mazé loi aiccé de, Ruáingga koumor mozlum maa boinaindóre rasta rasta goijjé de góssara, e RSO hoó de ibáye, yián honódin e RSA ye no foráibo. Ar e RSO hoó de ibá endilla bekufó no de ki, ítara zibá Bangladecor mazé boithók goijjé, Yurufor lidar loi de RSO loiyóre boithók goijjé, boithókor mazé boiyóre de asé báippe de ki ítara, añára de asé Islami Mahazor de Nobi Husonor dolor fúañti zodi ARSA re dawot dito de gile ítara zimmadar ói eçé aibó, añára cúndor gorí Mog bagi añárar manne koráte marai faijjum, yián tháijje. E RSA endilla bekufó no. Zodi tuáñrar mitingot zadde óite gile pablik di félaibo de. Honódin no honókkan dec loi miting bowa forok, no honó dol loi miting bowa forok, ze honó gurufottú. Inor ekkán kaida de kanun asé. Ére zimmadar no za. Zodi zimmadar óilla miting or mazé dhaikké de, zodi main ARSA r yátoba ze honó dolor zimmadar giyé de óite gile ítara óilde gada. Ín óilde gada, gada. Gadaye zeilla niki fanire uor dháhattu zaiyóre nisor dháhattu búl gorí há, yá de asé éilla gada lidar de yián buzá foribó. Zodi ar éilla mitingot giyé de óite gile, ze honó mitingor mazé, ze honó dece dece, bagiye bagiye mitingor mazé dhahaiyé de óite gile, uggúa ítarar kabel elómdar uggúa pablik di fera de. Íbaye ítara zeilla hoibó, éilla mutabek ekkán hotá hoiyóre aibó de, habosor lekíyore ziyán loi zaiyé, yían mutabek hoiyóre aiyé de. Yar baáre honó hotá nohoibó. Ére main zimmadar honódin nozaibó. Bagir dolor mazé, mitingor mazé. Yá yó ARSA tuáñra táijjila de, ARSA ye zaibó, ARSA zimmadar fúrai di faijjum. Zeilla niki Nobi Husonor, yare zimmadar Nobi Husonore gail gorí di faijjó. Endilla de asé, Islami Mahazor zimmadar Moloi Abdur Rahmanore de asé, dóra di faijjó. Tuáñra de asé beci kamiyab óiyo bóli táijjó, kintu nakamiyab or mazé honódin noforáibo, fura koume óite fura ARSA ye tuáñrare honódin nobúlibo. Tuáñra katel de yián. Eke eke yá Mog bagir loi mili miliyóre Ruáingga zatire hobar zulum goijjó, hobar maijjó, hobar dóijjó, iín mone raikkó. Ze honó Ruáinggar nosól zodi RSO zibá niki organization zibá niki asé, group, dhahañitor group, ibá zodi gólot dóti gile tuáñra kaferor fuain. Ítara Ruáingga koumolla ham goríbolla uiththé de noó. Ítara Ruáingga koumor dol fúraibálla de Bormar military re diya foille fisóttu dibo, Mog bagire diya foille dibo. Iín óilde endilla dalal ókkol RSO hoó de íba. Étolla mor Ruáingga zati ókkol, honó zatir Ruáingga zatir juan ókkol, onora zodi mori zuar goi de óite gile, zindigi bosór kiyamot aiyé fán zodi Arkan no fáar de óite gileyó, RSO hoó de íbar mazé góliyoré Arkan loibolla toiyar no óiba. Íba zodi góille de óite gile, jahannamor gañrar mazé góille de yián mone rakíba. Fura koumor muúntu challenge diyóre tuáñrare hoóidde. Etto zalemor group íba. Aziya añárar dhuañ, añárar bol. E are de Islami Mahaz hoó de íba, íbare ekkuare Mog bagire loi zai. Saman nin ítara loiye, Mog bagir áta ítarare ekkuare dóngco goráiye. Yián ki goijjé de? Yar age Arkan Rohingya Salvation Army re zero point or mazé ze zulumma goijjé, yián honódin foráibo? Tuáñra ítarare boithokot dahót de. Háir dua goijjó, mor bái, yián goloti óile maf gorí diba, yián óilde 100 or mazé 100 sóiyi report. Honódin no foráiba, honódin sáat no diba, RSO kuñror group zibá niki asé íbar mazé. Añára duwá group ore ekkuare zindigi bosórolla borbad di félaiyé de. Islami Mahazor de Nobi Husonor group ore. Yar age Nobi Huson ziyata sóiyi salamot accíl de, aññí ore fura koumor muúntu report dil, video aijjó group ot duñrer. Aró sui Allahu Akbar hoói, giya Nobi Husonor dolore mariyóre saman loiyóre Bangladec aái giyói de yián. Íbaye nizor zubane report dil. Yad asé íbar report dibolla, boyan dibolla, e halotor mazé nái hísabe, Allah íbar hefazot gorouk, endilla Islami Mahazore hefazot gorouk, dua goró. Endilla añárar Arkan Rohingya Salvation Army reyó onora dua goríba de ki endilla munafek katel iínottú beci dure táibolla, iín loi honódin somporko no goríbolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.